Cześć, siemaneczko, moi kochani widzowie. Dzisiaj mamy niedziela palmowo. No i jak wszyscy wiedzą, trzeba zrobić palmy. I no w tym roku mamy taki mały problem, że w zeszłym tygodniu jeszcze był śnieg, jeszcze była zima. No i wszystko jeszcze niestety śpi. I ja nie wiem, z czego ta palma ukulą. Będzie jedynie fest zielono i tyle, no bo nie ma ani forsycji, nie ma. Ja sobie pora dni wcześniej forsycję uciena sadziła do wody, do chałupy. Myślałam, że to co do. No i trochę się tam zrobiło, o. Większe te pąki, ale po forsycji ani śladu. Niestety. No, także idę jeszcze co ponacinać, bo tego będzie mało na ta palma. Będzie tak, o, to muszę nowe uciąć, bo to już się brzydko zrobiło. Nic, idę na rapsa kajś. Moi kochani, to już lecimy z tą palmą. Ja sobie to tu muszę pozukładać, bo się to tak rozdziałała. Czekajcie, ja sobie nawet wzięła srebrna farba, jakby chciała co pomalować, jakby to było brzydkie. No bo ciężko znaleźć coś fajnego, pięknego, kolorowego, a kolorowej farby nie mam, żeby to pomalować. Tak już jak jest przygotowano, do końca liczyłam, że będzie coś tej wiosny, ale niestety średnio. Jeszcze wiatr, także nie wiem, czy tam nie wyda co wycinać, albo podłoża muzyka, jak będzie te zwiało. O! Tutaj mam wstążeczka. Kierą to wyda wiązać. To sobie ją z boku. No i co? Zaczniemy chyba od tego. No będzie tako średnio ta palma. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Dodamy to. Potem tam jakieś jeszcze kartki wstawia. Obejrzymy, jak to wyjdzie. No się okaże, że brzydki i nie będę chciała wam pokazywać. Co by tu dać? Ona będzie tako dziko fest, bo tu jeszcze ta wierzba. Ale to nic. Niech jest dziko, tani, nie tak brzydko. Wpadnie jeszcze odcinek z pieczynio święcelnika. Ciekawe, czy ktoś zgadnie, co to może być święcelnik. Powiem wam tyle, że to jest taka bardzo regionalna potrawa. O takim bardzo zaskakującym połączeniu. Ups, spadło mi. O takim bardzo zaskakującym połączeniu i jak ktoś nie ma tego nauczony jeść od młodego, no to po tym ciężko się tego nauczyć jeść. Bo to po prostu no, nie smakuje innym. No, w każdym razie jest tu dużo połomioków na tym kanale, dużo świerklanioków. To może kiedyś zgadnie, co to jest ten święcelnik. Piszcie w komentarzach. Kto zgadnie, dostanie serduszko. I w następnym odcinku dowiecie się, jak go piec. To znaczy, jak my go piekemy, bo każdy też robi trochę inaczej, nie? Wiele gospodyń tyle wersji święcelnika. To takie krzywe. Dobre jest. Moja palma będzie dziko. Bo też do dzikich należa, więc w sumie dużej różnicy nie będzie. A wy robicie palmy, czy kupujecie? Idziecie na gotowce? Dajcie znać w komentarzu, czy kupujecie gotowe palmy, czy jednak chwileczkę czasu poświęcicie, idziecie poszukać tych roślinek, tych bazi, albo kotków, zależy jak tam go dacie, nie? No to jednak też troszeczkę czasu wymaga, nie? A jak co, idziesz sobie na gotowca, no to w sumie co roku ta sama palma, nic cię nie interesuje. Zapłacisz pora złotych i tyle. A my nie, my zawsze robimy co roku. Nasze palmy no zawsze były kolorowsze, no ale co zrobisz, w tym roku to po prostu będzie
Będzie tako jako jest, no co poradzić. Ojej, coś mi się tu pozwiertało. Na razie jest tako. Ale tak średnio mi się to podoba. Powiem szczerze. Jest tako niekolorowo. Tako jest. No to nie ma to, co powinno być wesołego na Wielkanoc. Tak, jeszcze tu wierzby dumy. Może się ta forsycja rozwinie. U nas jeszcze zawsze taka tradycja była, że po niedzieli palmowej, w sensie po święceniu w niedzielę palmową, jechaliśmy zawsze do dziadka, do babcie i tą poświęconą palmą my ich klepali po plecach, tak co by się ich rajmatyka nie trzymała, co by zdrowi byli. Nie wiem, czy tak też Kaś jeszcze robią. Robicie też tak? Musicie mi, o Jezu, wy możecie mi odpowiedzieć już w tych komentarzach na tyle pytań, że ja nie wiem, czyście się już nie potracili. Jakby już była druh potracono. To? Nie, ten jakiś taki brzydki badyl. Co ja to widzę? No nie podoba mi się ta palma. Powiem wam szczerze. Nie ma to, co by to miało być na Wielkanoc. Mało kolorowo. Mało takich jest. Może bazi bych tu więcej dała. I no, że wiecie co wam powiem? Nawet z baziami był problem, żeby dostać bazię. To już w ogóle druh śmieszne. Bazi nie ma. Masakra. Tako mietła. Tako mietła, ale to ma być palma, kierem się widto, nie? No to niech jest. Niech jest palma. Tu dobieramy. Jakoś tam wstążka wsadza. Florysta zymie marny. Ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Dobra, tu jeszcze te bazie dam z przodku. Tak. Takie malutki to bazinki. Już sobie to zepnę. No nic mi się to nie podoba, ale dopasowaliśmy się. Palma rozkrzaczono, ja rozkrzaczono. Łazie takie malutki. Malutkie bazie, ale to bych musiała lecieć daleko po tej bazie. Nie lecę już, bo zima jest. Pierońsko zima. Ja nie wiem, jak ta zima już idzie. Ja tu miała gumka do włosów. Ja to chciała gumką do włosów. I co, ja nie mam tej gumki do włosów. Alek zrobiła. Ja to chciała spiąć gumką do włosów, a dopiero potem wiązać, żeby to było takie... No trudno. Coś to by musiała tu zawiązać, tak. Mam nadzieję, że tego wiatru nie będzie tam słychać. Co mnie by się tu teraz kiery przydał, żeby ten palec tu podtrzymać. I co? Sama jak ten palec. Co? Zębami. Nie ma źle. Tylko, że być mogło. Kręć. Richtig ciekawo, czy kiedyś z was zgadnie, co to jest ten święcelnik. Ludzie zawsze jak słyszą za pierwszym razem, to się za głowa chytają i gadają, Boże, co za ludzie nienormalni. Kaj też taki połączenie, Kerry to wymyślił, jak to idzie jeść. No, a u nas to jest od zawsze i bez tego nie ma świąt. Zaraz cała ta palma wypucza tylko to. No. Zawsze my to pieczymy w Wielki Piątek, żeby iść poświęcić Wielkosobota, co by już na śniadani było. Nie, ale już mam szmaki po tym. Kerry zgadnie, ten dostanie serduszko w komentarzu. Co to jest ten święcelnik? Piszcie mi tam. O, tu mam taką brokat wstążka, dać sobie ją. A dom se nie, a co?
Bo coś się to tam zawiąże. No co? Ale wymyśliła. Tutaj o tym bez jedynie. Co? No a wymyślała ze wstążką jakąś. Albo tu o. Tu to wsadza. O to zabiorę. Tak głęboko. Aha, ja o tej świetlniku go dała. No, że nagrał wam, jako go robię z moją mamą. Z tego co zauważyła, już żeście zużyli fest polubić moja mama. Wcale się nie dziwię, bo to jest złota kobieta. Jakby też kiedyś chciała mieć taką relację z córką jak ja z moją mamą. Nie wiem, czy to będzie wykonalne. Nie wiem, czy mi się uda tak. Ale moja mama fajna jest, złota kobieta. Do tańca i do różańca. Dosłownie. O nie. Coś mi nie wyszła taka kartka, coś mi na lewo wyszła. No wstążeczki lecą. Dobra, tu jeszcze tam coś czerwonego. Czerwona wstążka, taka chwila. Okej, nie odchodźcie, moi widzowie. Zostańcie jeszcze chwilę ze mną. Ja tak rada, jak wy mnie oglądacie. Mnie zawsze tak fajnie, jak wy mnie oglądacie. Fajnie mnie tak fajnie, jak wy mnie oglądacie. Nie, czy tu ją dać, Kaś? Czy tu ją zawiązać? Tu ją zawiążę może. Kurde, powiem wam, że mnie by się już chciało tej wiosny takiej fajnej, cieplutki, a lata jakby mi się już chciało. Powiem wam szczerze, fajnie, że była zima, ale niech się już idzie, niech przyjdzie fajne ciepełko. Myślę, że też będziecie takiego zdania, że już by się chciało tego ciepła. W tym roku nas zima zaskoczyła i był śnieg. Wszyscy po prostu zaskoczeni. Nic. Dobra, palma gotowo. Trzeba ją poświęcić. No i się coś tu pozwyrtała ta wstążka. No nie wiem, co ja to porobiła. No, taka jest ciutkie mietłowato, ale jest od serduszka. No i co wam powiem więcej, no. Piszcie w komentarzach, czy wiecie, co to jest święcelnik, czy go dacie kotki, czy bazie. I czy wy robicie jakieś takie regionalne swoje przysmaki. Bo ten nasz przysmak to jest taki bardzo regionalny. To jest fest tu no w sumie płomia i świerklany. W Głogowej też tego tak bardzo nie było. Jedynie co to z połomioków my to wzięli. Bo moja mama połomioczka, no to oni też tu tego nigdy nie mieli. Dopiero mama połomioczka to przyniosła też. Także widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cieszę się bardzo, żeście są ze mną. Byćcie ze mną dali. Będą fajne odcinki, myślę. No i co? Trzymajcie się. Byćcie zdrowi, trzymajcie się ciepło. No i co? Do następnego razu. Widzimy się w Wielkanoc. Życzę wam wesołych świąt i bogatego zajączka.